Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Yián tó asé onorar muúntu kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé yián tó aziya kissúkkun age zibá Mog bagir Binzar nicá biyarir nicár kumpanir zibá niki raza asé, Sueme Naing zibá niki asé, Kuramara Naing, íte dase nize baze lekí, nize baze tuillé, ítar dase Telegram cenelor mazé. Baade dase hóbor yiánoré ítar zibá niki sekretari asé, Pasuka Huana Beng zibá niki asé, ítar pejor mazé tuillé. Toi endilla zedún Mog bagir midiya asé, beggúnor mazé tuillé. Iín dase hondilla ettefak, hondilla dase essóllukor sáte ítara ham gorí zar yián só onora foila sátor mazé. Iín saiyóre onora kissú iborot hásil goró, Rohingyar dase ektivist óite, Rohingyar midiya óite. Toi foila sátor mazé aññí hóboror gón zingán hoiyúm de onoraré, hóboror zedin tuillí onoraré gón zingán hoiyúm de Rohingya hotár mazé. Foila sátor mazé íte lekédde, hóde Islamik bagi fathi, lou hóinna undur hoilé hoó, bagi fathi, hóraf fathi zibá niki ARSA asé, ítarar torfóttu hóde honó hosúri sára pablik ókkolore dase acá zaba gorédde. Endilla pablik ókkolore dase óiya noiya hóde guli mariyóre dase, kessú dase mari félaiyé ar kessúre dase dóri loigiyói. Íinor babote dase elan gorédde. Hone Mog bagir dase zibá niki nicá biyarir sódor borowa zibá niki asé Tueme Naing íte. Ebar hóboror lamba gorí leikké 2025 Oktoboror 22 tarík, baade dase beinna dase mani duñijjar thaimor mazé 1 baze 40 minitor mazé Arkanor Mondu cóorot ziyán niki Kyopendu asé, fara yíanor bafor nam óiye de U Addong, fuar nam óiye de Tueng Weng, 30 bosór. Toi lamba gorí leikké, kessú gáil óiye, kessú dase moijjé, ar dase íte zadde, fara yíanottú hóde, Rasidongor mazé zadde hóde kiyólla, telolla, soilolla, baade morisolla, baade dase ítara abiccódi dase fañszon manúic ainné, iínoré dase ARSA-ye guli mariyóre kessúre mari félaiyé, kessúre gáil gorí félaiyé, eggúa gura fua accíl hóde, íbaré hóde ziyata no mari hóde maar dhákot aijjé. Lamba kahánire dase histori banaiyóre ki gorédde, ARSA-r uore elzam lagadde, mor Rohingya zati ókkol. Toi onorár muúntu hóbor yián tulónor moksúd óiye de, mor Rohingya zati ókkol, salak manúic ókkol ziín asó, onorár lahás gorí tulá giyé de kiyólla. Aziya, aziya no. Zeéñttu óite Mog bagi mukabela gorér militari hókumot loi, zeéñttu óite Mog bagi mukabela gorér Arkan Rohingya Salvation Army loi, eéñttu óite ítara dase laráir mazé morilé mottor pablik hoiyóre lekí ane, tulí ane. Laráir mazé zodi zitté zodi gile, uún dase Mog bagir híru ókkol eén hoiyóre tulíyore ane. Iín ki gorédde? Ítarar midiya óite, ítarar zetodilla part asé, beggún essólluk ettefak. Ze honó zodi ítarar Mog bagir fous ókkol, maiyafuain ók, morotfuain ók, Mog bagir mazé maiyafuain ó furaiya, morotfuain ó furaiya. Iínor sóbut ó onorár muúntu aní diya giyé. Mog bagir mazé házar házar, lak lak maiyafuain, házar házar maiyafuain asé. Buijjó né? Toi morilé mottor ki hoibó? Laráir mazé zodi ze honó part loi mara háiye de óite gile Mog bagi hóde pablik, zodi zitté de óite gile ín Mog bagir híru ókkol eén hoiyóre leké. Ebar mor Rohingya zati ókkol, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttú zodi uggúa laráir mazé cóhid ói de óite gile, íbar fotú gura halor óite, maye dóroníye dóijjille, tiyaror fotú óite, íbaye hátiyar loi hondilla gorí fotú maijjé de, giyar fotú óite, beggín social mediar mazé niyalai di félo onora. Kiyá ador beci dahá duwa. Kintu yián no buzó de ki, damakor mazé kessú nai de yián no buzó. Toi fotú yián loiyóre tuáñra ematta ziín añárar Ruáingar midiya ókkol asé, ítara ki gorí no fare? Pablik hoiyóre de asé, honó zagar mazé, hóboror mazé tulí no fare. Kiyá sobut yián tuáñra de asé, rasta yián tuáñra bon gorí félo. Endilla ze honó zagat ducmonor hátor mazé añárar uggúa bái cóhid óiye Arkan Rohingya Salvation Armyr, yáto ba ziañta dóijje. Manúic íbaré duniyair muúntu Mog bagir fiçór uore zeilla niki Mog bagi añárar loi polotik zeilla niki kélar, endilla añáráttu kélaibólla rasta yíanoré tuáñra ki gorí di félo, bon gorí di félo, agottú lóti Mog bagiré rasta gorí dó diya. Manúic zibá dóra háiye yáto ba cóhid óiye, íbar fotúre tuáñra duniyar agamata zeto dóilla íba óiyoré abbar hoóiddiya. Dóronir fotú óite ekkottú lóti beggín duniyar agagura tulí di félo. Toi tulí dile ebar ki gorí nofarer? Ruáingga ziín niki media polotik kéladde asé, itará de asé, fotú inoré loi, zibá Mog bagi añárar ARSAr mujahid dóijje de ebbere tuáñrare buzíbolla hoóiddiya. Yáto ba cóhid gorí félaiyé. Ibár fotúre loiyóre pablik maijjé hoiyé, zeilla niki Mog bagi añárar Ruáingga koum loi kélar, endilla gorí añárar media ókkole, añárar politician ókkole kélai nofaré. Kiyólla? Social mediar WhatsApp group or kuna sibi zana de. Toi étalla bóli tuáñra sóbut beggín agottú lóti Mog bagiré ducmonoré tuáñra diyeró. Yián de asé tuáñrar faida. Ki Arkan Rohingya Salvation Armylla faida goró de, náki Ruáingga koumolla faida goró de, yián tuáñrare tuáñra buzí saiyó. Dusára nombor, Mog bagi zettó Arkanor mazé onorá añárar Ruáinggar Arkan Rohingya Salvation Armyr ematta onoráre báñgiyoré kessú hoó forer. Mujahid kessú cóhid goijjé, dui zon ne tin zon, ekzonoré ziañta dóijje. Onorá beggúne zano de hotá. Toi baáre añára becá-becí báiyaintú sogór mazé sáib di diyoré furani deháiyi, ítarar fotú ókkol de asé, zaga ba zaga de asé, ciyar goijjí, ar de asé sogór mazé sáib di diyoré hañdiyoré deháiyi no. Kintu honíkka ekcenor mazé, honíkka juabor mazé, honíkka lekálekir mazé, honíkka éilla goijjí de asé né? WhatsApp or kuna sibi dóri gal maijjí ítarar babote, yáto ba WhatsApp or kuna sibi dóri sogór mazé sáib diyoré hañdi deháiyi, ar de asé dhoóñr dhoóñr de asé, becá-becí añárar báiyainde dómki ókkol diyoré deháiyi Arkanor mazé. Honíkka honó riyalor mazé ham gorí dehái faijjí né? Nofarí. Onoráre ek din hoilam, yar age ze din dóra foijjíl añárar báiyain, eggúa de bái dóra foijjé, ar tinnúa bái cóhid óiye, é din onoráre hoilam. Ziín óiye Arkanor mazé mamela añárar uore mosibot ziyán óiye, úun de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr bái, Arkan Rohingya Salvation Armyr fuain. Ítara honódin gúm zaibou notáibou, honódin de asé nobáfi, íinolla de asé tension noloi, íinor bodola noloibólla, íinor bodola loibólla, noloibólla, íinolla nobáfi ítara boi notáibou. Hámaka riyalor mazé ítara ekcen loibou. Yián hoilam onoráre. Toi yíanor mazé ze din niki añárar bái tin zon cóhid goijjé, uggúa ziañta dóri diyé, dóri diyé de íbaye hone, farailla maincé, hone hone dóri diyé, iín ítara zane, añáttu inkettú lager. Ítara zane. Mog bagiye dairek riyalor mazé aái dóri nofaré, hímmot nogoré. Kiyá ossé de asé, ARSAr mujahid íbattú át bom táibou, ossé añára dóitto gile fúrai dibou, en hoiyóre dhoor noza, musolmanor áte dóra báiye. Dóri diyé diyé musolmane, toi net diyé diyé Mog bagiré musolmane, hóbor di anáiye diyé Mog bagiré musolmane, íin ítara zane. Bad baki mor báiyain, íinor bodolalla bóli, foóila sátor mazé uggúa mukabela soillé, íbar mazé de asé kessú Mog bagi ziañta dóri félaiyé, ar kessú de asé jahannamor mazé foóñsai diyé. Endilla aró mukabela uggúa goijjé, íbar mazé yó kessú dóijje, kessú de asé jahannamot foóñsai diyé. Endilla aziya 22 taríkor mazé ziyán niki Rasidongor de Mondur elakar mazé fara de ziyán niki bodhar asé, añárar hotár mazé Dhala eriya, Dhala ziyán niki asé, Dhala íbar mazé embush loi boóiyoré, endilla bári goríyoré Mog bagiré maijjé de, kessú jahannamot giyé goi, ar aksoriyot de asé, ziañta de asé, dóriyoré deháiye. Toi ibá de asé mukabela, yar age duwá goijjé de, uggúa ARSAr mujahid dóijje de, yíanor bodolar mazé duibar mariyóre deháiye, yar age duibar dóriyo deháiye. Baade de asé aziyar uggúa endilla bári mukabela óiye de, yián de asé añára farailla maincóttu fúnir, kintu de asé yiánottún onorá buzí faribá, aziya Mog bagir midiya óite, Mog bagir zeto dóilla dipartment asé, beggún hóbor ekkán loi fori roiyé de. Arkan Rohingya Salvation Army ye Kiyopendú Rasidongor elaka zaga ínor mazé endilla endilla pablik maijjé, pablik maijjé hoiyóre ítara zedún midiya asé beggúnor mazé aziya yián tulédde sirif. Kiyá? Hóbor añára Ruáingga añárattúno zana táibo, kintu ítara añárattú aró beci gorí zane. Aziyar mukabela ibá ítarallá beci hótara mukabela óiye. Zibá Dhalar mazé, Rasidongor Dhalar mazé, zibá niki mukabela óiye, ibá aziya Mog bagilla beci zobor mukabela óiye. Óiye, Mog bagi yó becók zane, 100 mazé 100 zane, Arkan Rohingya Salvation Army yó zane. Toi yíanor mazé aziya ítararé basaibólla buli, pablik buli hoiyóre de asé, duniyar agagura midiyar mazé lekédde. Kintu hákikotot ki, zalem Mog bagi Mondu elakattú Busidongor elaka zade zaga bozaga ziín niki rasta asé, fuara sátor mazé ítararé ín bon. Zodi giyé de óite gile zeilla niki aziya Mondu elakattú Rasidongor elaka zaibolla zibá niki Mog bagir dhaáin neillé, íba de asé uggúa honó fíri no aiyé. Kessú ziyata, kessú mora. Buijjó né mor báiyain? Ekor bodola ya hoddúr giyé Mog bagi, yían Mog bagi buzí faijjé. Toi yíanoré basaibólla ítarattú ar honó rasta nái. Toi ki lekér? Pablik buli hoi lekér. Iínoré de asé añára Ruáingga ókkolor thencon de asé. Thenconor hóbor noó ya, ba óiye de yó kessú hoiyóre de asé, thenconoré barái der. Ó mor báiyain, pablik hoódde zagar mazé onorá zodi sóiyi bafe ARSAre saport goródde óite gile, ziín Mog bagiye pablikore hátiyar di diyóre de asé fotó ókkol maijjé, endilla Mog bagir lal lal maiyafuaindór ziín niki fotó ókkol de asé zaga bozagar mazé cíyar goijjé, fotó iín dahó na onorá? Onorár muúntu de asé iín aní diyó ma. Onorá zodi faródde óite gile, sóiyi ARSAre saport goródde óite gile, onorá de asé fotó iínoré cíyar goró. Onorár muúntu beggín tuli dóijjóm fotó. Ancto doccán fotó onorár muúntu aníyoré diyóm, onorá de asé iín hár zagar mazé zeçé zeçé Mog bagir midiyar mazé leikké, éçe éçe onorá komanor mazé fotó iín golai diyó goi. Iín pablik né náki Mog bagi, nicá biyari Mog bagi, en hoi lekí di diyóre fotó iín tuli do. Endilla Telegramor mazé zibá niki RSR buli hoiyóre cenel uggúa zibá niki asé, Mog bagiye ziyán niki aziya pablik maijjé buli hoiyóre elzam lagaiyé, Mog bagi ziyán niki ahéri aziya los óiye, Mog bagi ókkol, yíanoré de asé pablik banai diyóre ziyán niki Mog bagir midiya Twe Min Naing, Mog bagiye Twe Min Naingor midiyaye, Twe Min Nainge ziyán leikké, yíanor mazé juab diyé de, Telegramor mazé ódode cenel uggúar mazé. Hóde zibá niki nicá biyari binza niki e asé, ítarar dhái. Ítara de asé hóde laráir mazé morile pablik buli hoiyóre leké. Hóde zitte de óite gile, hóde iín de asé Mog bagir híro ókkol hoiyóre leké. Étolla buli hóde Mog bagi zibá niki asé, ítarattú corom haya iín hóde nái. Hóde éilla aró lekédde ki, hóde e zibá niki asé, ítarar hár hóboror mazé, laráir mazé moijjé de óite gile pablik hoiyóre leké. Éndilla aró lekédde, Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaye pablik hóde íbaré honó thaimor mazé, honó hálotor mazé no mare, kiyólla íba musúlman de étolla. Éndilla aró onoráttu monot táibo, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá laráir commander in chief asé, Ustad Khaled, íbaye de asé elanor sáte, bidiyur sáte aiyóre duniyar mazé, duniyar muúntu zanai diyé de ki, Arkanor mazé zeto dóilla koum pablik ókkol asó, tuáñra mura, fera, rasta, boidha, ikká, uikká, za beggín goró. Tuáñralla añára sikiuriti diyum. Tuáñrare honódin añára kessú nuksani no foóñsaiyum. Siríf añára etek goijjum de zibá zalem Mog bagi asé, ibáre kiyólla ítara añárare dec sára banaiyé, zobin sára banaiyé, añárar hók, rait beggín ítara lofélaiyé. Ítara añárar de asé decóttu bedohól gorédde tolla buli, bedohól gorí félai de tolla buli, añárar raitolla buli siríf añára mukabela goijjum de zalem Mog bagir loiyóre. Éndilla ar Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, honó koumoré añára hamla no goijjum, tuáñra zikká mone hoó ikká firi bafe zai faribá, ai faribá, añára musúlman, en hoiyóre de asé, Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki, laráir zibá niki boro ofisar, commander in chief, biyuhamu zibá niki asé añárar Ustad Khaled, ibáye de asé elan gorí hoiyé. Yían onorá hár midiya bái endilla lekíyoré juab di faribá. Onoráre yad gorá diyé de. Endilla hoódde ki aró añára hár thaimor mazé zetodin niki añárar zobin, añárar hók, añárar rait no fai, ettókkun foijjonto añára Mog bagi zibá niki e asé, ítararé hár hálotor mazé ítararé mariyóre zaiyum, fúraiyóre zaiyum, en hoiyóre leikké. Toi ebar onorár muúntu abbár hoóir, ziín niki pablik bóli hoiyóre Mog bagiye lekér, iínor mazé onorár muúntu ziín fotó ókkol kessú de asé, 10-15 fotó ainní, iín de asé onorá komanor mazé gólai diba, pablik bóli hoi lekér de tálla. Kiyólla, aziya zibá niki Mog bagi nuksan óiye mukabalar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, ibá bicí hótara bári mukabala óiye. Yián Mog bagi edde Arkan Rohingya Salvation Armye zane, kintu honó dhákattu de asé, ítara detail de asé tulí nuané. Toi aró lekédde ki hóboror mazé fotó iínor nisottú leikké de, ziín Mog bagi pablik bóli hoiyóre de asé hoó. Cúor morar dóilla gorí aró añárar decór mazé fulice cúor maitto dua gulguilla gorí bañdí loi zade, iín de asé Mog bagi moraiya. Toi iínoré pablik zettó leikké, abar fotó 10-15 wán de asé Mog bagir pablik né náki Mog bagi e de asé maiyafuain morotfuain Mog bagir fotó gura gura fuain de asé ziín asé Mog bagi, iínor fotó loi tulí di baade hoódde, e Mog bagi, iín de asé ki pablik náki Mog bagi? Sogóre kúliyóre cúndor gorí sa. Córom beháiya, córom nái de Mog bagi. Te endilla aziya 2-3 gónta age Fortify Rights zibá niki asé, ibár torfóttun de asé Mog bagiré húciyari diya giyé. Hoóde Arkanor mazé hom cóingga ola zeto dóilla tháiransa koum ókkol asé, Ruáingga asé, Híndu asé, endilla dóilla bodóilla zat ziín asé, iínoré de asé Mog bagi tuáñra de asé bicí zulúm ottisari ókkol gorór, ítararé ham gorór, ítararé dóilla bodóilla zulúm gorór, iínoré de asé bon goró. Ziínoré niki dóriyóre zulúm gorór, ham gorábor, honó thiañ foicá sára, honó kessú sára, ítararé de asé zoldi bon gorí do, endilla de asé zulúm ottisari ham iín de asé tuáñra bon goró, en hoiyére Fortify Rights ottú de asé Mog bagiré dómki diyé aziya. Endilla ham goráite goráite ziín niki ziyañta baki táai zagói, iín Fortify Rights e lekéddiya. Yap Lei Sheng hoóde Fortify Rights ot de asé, íte leikké de eriya. Toi ziín ham goráite goráite, mane ziín dóriyóre Mog bagi ham goráite ham goráite ziín baki táke, iínoré Mog bagir fous bana, sóru saman banaba, ítara dóilla bodóilla ham ziín asé, iín gorába, toi januaror hótara ede endilla ham ókkol gorába, iínoré de asé tuáñra zoldittú zoldi bon goró. Hone diyé de dómki Fortify Rights e. Lamba gorí leikké, onorá de asé baittar mazé buzái diyé niya. Toi onorá de asé iín loiyóre tension noloiyó. Ar de asé Mog bagi hoóde ibá Ruáingga koumoré zulúm gorédde, Ruáingga koumoré jenosaid gorédde, iín de asé zuún buzóiya manúic asé, onoráre buzíbolla hoiddúa. Ítarallá Mog bagiye zulúm gorédde iínor babote duniyar eén uggúa midiya nái, duniyar eén uggúa dipartment nái de ki hár zagattú ítara de asé Mog bagiye zulúm gorédde yíanoré accept goijjé. Jenosaid gorédde yíanoré accept goijjé. Kintu ziín de asé Mog bagiye dóilla bodóilla elzam ókkol lagaiyóre ziín fotó banai, endilla Ruáingga koume de asé Mog bagiré faida gorédde, AIttú fotó, fúniyattú, endilla fotó ókkolor programottú, Photoshopottú ziín banai banai fotó ókkol ARSAr banai banaiyóre de asé holla Afganistan loi zargói, endilla rumor bútor loi zargói, endilla oçé loi zargói, endilla banai banai ziín niki dera, iínor fotó iín de asé Mog bagiye faidalla bóli far, faida gorí farer fotó iín loi loiyóre de asé ki gorédde, tulí tulí duniyar agamata zanar. Iín de asé duniyaré zanar de, kintu honó dhákattu accept goijjé de yían dahá nozar. Kintu Ruáingga koumoré yar age militari hókumote goijjíl, yar asé Mog bagiye gorédde iínoré hár zagar mazé accept gorí félaiyé. Kintu mor Ruáingga zati ókkol, honó dhákattu añárar bisar ói aiyér de yían honó dhákattu 1% uddúa dahá nozar. Dómki der, honikka nofúne. Endilla ICC ttú diyé, endilla ICJ ttú de asé sairgán aiccá dil, professional measure dil, iíno ekkán no mane. Endilla de asé Mog bagiré hár zagattú de asé dómki ókkol diyé, honó dhákattu no maner. Ódode añárar koumor uore zulúm táa giyé goi, añárar koum ódode aziya 10 bosór dóra Bangladecór zominor mazé rifuzi boni táa giyé goi. Ziín Arkanot asé, iíno de asé nuwa báfe dái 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 dái, beggún Bangladec, Malaysia, Pakistan, ikká ukká dái dái zargoi. Añára honó dhákattu 1% uddúa bisar no fair. Toi yíanor mazé rasta honnán baki asé? UN ot de asé, chapter ot de asé, kaida kanun mutafek ziyán niki ítara eggúa law banaiyé 1954 or mazé. Hók hóde íba magi saiba, kúzi saiba, buzái saiba, zodi honó surotor mazé no fodó óite gile nizor hók de asé, nize defense goríyore de asé loibolla yían, ítara de asé rasta yían kúla raikké. Self determination zibá niki asé, UN or law mazé leikké dé, ibá de asé tuáñra añára Ruáinggalla kúla asé. Rasta ibá baade mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga juan ókkol ar honó rasta baki nái. Midiya loi kélar, midiya loi añára kélar, añára zin ektivist asé, añárar de asé zin elómdar ókkol asé, itaráye gorér, Mog bagiye gorér. Mog bagire añárar gín de asé eksep gorí, añárare zulum gorér de eksep gorí, Mog bagire hár zagattú dómkiyo di sar, bout dhoilla gorí sar. Honókkan de asé 1% or dua tíyar de añáralla bála ói aiyér de honó rahattú dahá no zar. Yétolla mor Ruáingar juwan ókkol ki saiyóre boi roiyó de. 10 bosór ói giyé goi tuáñrar zindigi kemor telfalor tole. Toi Arkanor mazé zin tuáñrar nai hára, tuáñrar zin niki nai hára zobin asé, añárar zin niki dec asé, añárar zaga zin niki asé, in mura boni zargoi. Toi añára Bangladecor kemor mazé ki gorí de? Toi yétolla hoitó saidde mor báiyain, rasta Arkan Rohingya Salvation Army ye zibá dóijje, ibá baade tuáñra añára Rohingyar hók, zobin ar honó dhahattú no faiyum, rasta ibá dóille faiyum de. Yétolla añárattú ki gora foribó? Rasta ibár fúañti zaiyóre juwain ówa foribó, juwan ókkol. Zanor de mal diya foribó, Arkanor zobinor mazé ziíne ham gorér Arkan Rohingya Salvation Army, ítarar fúañti, ítararé. Baade añára Rohingyar rait oddo zobin faiyum de, ar honó rasta nái, 1% oddo honó dhahattú. Honó dhahattú bisar faiyum de yíano nái. Yétolla añára ki saiyóre boi roiyí de, ki fúni fúni, ki sai sai boi roiyí de. Itará goríbo, añára Arkanot zaiyum, endilla niki? No, mor báiyain. Toi dua goijjó. Ei lamba ói giyé goi mor báiyain, beci ói giyé goi, onorattú fúnte beci ferecani óibo. Toi hotá óilde, ziín niki Mog bagi Arkanor mazé, hár thaimor mazé, hár zagar mazé mara hár, morer, gáil ór, ziyata dórer, iín de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye ítarar cenelor mazé, ítarar pejor mazé sáf gorí tulí, foto, bidiyo sáte lekíyore cúndor gorí zanai der. Te ebar de asé Mog bagiye ítarar koumoré, ítarar zatoré, ítarar Mog bagir fous ókkoloré buz dibálla bóli ki leké, ekkán rasta sirif pablik bóli hoiyóre de asé tulé, eddúr faredde yá. Buijjó né? Kintu bodola ziín niki asé, iín beggín añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye hár thaimor mazé loró loi zaiboi yó. Honíkkáre cúri no dibou. Buijjó né? Toi añára onorá aziya de asé ekkená gorí górgan élaiye bóli, zeilla niki sóole gór ekkená gorí élaile mottor fal mari uçíyore uñre. Añára onorá de asé endilla hálot gorír. Añárar dui ekzon bái cóhid óiye, uggúa bái ziyata dóijje, Allar hókume, Allar hókum noóito dóri no faittó. Yíanor mazé añára sairó dhahattú de asé ki gorír, uñrir. Ziín niki murungor goru ókkol de asé, gurufe gurufe de asé, luwai luwai tákkil. Etodin fán ítarar gal bon ói giyél goi. Gom gom gurufor mazé góli góli nizam mari tákkil. Aziya zottó ekkená gorí, yíanttú 2-3 din age ekkená gorí zottó gór hélaiye. Éñte de asé sóolor dhoilla fal mari uçíyore uñrer. Te endilla noó mor báiyain. Onorá musolman né yían kiyal goijjó. ARSA re gom no lagedde né? Tuáñra ziín social mediar WhatsApp group or mazé golai golai ere manúicoré galali gorór, uldha sidha hotá ókkol hoór, tuáñrattú héçam yián honó asé né Arkanor zobinot zaibollá, Ruáingga koumor hókkoré de asé Mog bagittú mariyóre loi dibollá? Arkanor zobinot zaiyóre mara hotá duré. Arkanor zobinot de asé Bangladecór zobinottú uggúa hai mari Arkanor ékule de asé e thaimor mazé faraibollá dó héçamor de himmot yián asé né honó? Nái. 2016 óite e foijjonto tuáñra galali goró, lan tan goró. Zeto dhoilla ducmoni asé, thiañ di diyóre ducmonor áta ducmoni goráiyo. Baujud yó Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, tuáñra saport goró dó no goró, Arkanor zobinoré eri di 2016 óite e foijjonto honó loijjé né? Hai maijjé né? Ducmoni hodin goijjó, iín zodi hísab didde óite gilé, aziya no kilip hailló dó no furaibó. Édin goijjó. Baujud yó tuáñra Arkan félai honíkkat giyé né honó? No za. Bodola luwat asé né? Náki no lor? Lor. Mog bagi házir neminna morer odde dóra hár né? Hár. Kintu Arkan Rohingya Salvation Armyttú uggúa mujahéd dóra foijjé dé. Endilla dui tin zon cóhid óiye dé, yiánolla bóli tuáñra ze zendilla faro endilla sairó dhahattú gom óiye, hóraf óiye, beggúne berai surai dóri zendilla gorí uñribollá sinta báfana gorór. Iín tó mor báiyain musolmanor hásiyot noó fálla. Zodi ARSA re saport goródde óite gilé sabet kodomor sáte, mozbutir sáte, fissá no zai, fissá ekkai no mari, muúmikká za táke de endilla goríyoré saport goró. Noóite tuáñrar endilla saportor zorurot honó noó ítarattú. Tuáñra saport no goró de yó ítara soillé, saport añára goijjí de ottór mazé yó soler, no gorí de ottór mazé yó soillé. Añára ducmoni goijjí de ottór mazé yó ítararé kessú gorí no fari. Ítara dóre sabet kodom táikke Arkanor zobinot. Añára mazé mazé de asé, uottú asé, lebel di di, sogór mazé sébzi di di, ador goijjí de, hañdi de, yíaye soillé. Yían haré hoóidde, kiyólla hoóidde buzí faribá. Hétolla, zodi nofaródde ói gilé, héçam nái de ói gilé, héçam sára beçain ói de ói gilé, gurúp baní baníyoré maincóre de asé laan tán nogoijjó. Kiyá tuáñra héçam sára maincór fuzzí ain. Ba héçamma hoóde añára Rohingya hotár mazé. Toi ar ki hoitám, endilla maincór fuzzí ain tuáñra. Tuáñrattú honókkan goríbar kessú giya nái, capacity nái. Hétolla zuúne gorér, uúnoré goríbolla rasta doóna. Tuáñrar honó zorurot nái toó. Laan tán goródde bái endóre hoóidde. Ziín ARSA support gorér ítararé gólaiyóre de asé laan tán nogoijjó, Allar waste. Toi endilla de asé, ó dhoilla bodhoilla hotá ókkol nohoiyó. Mone nohónne nizam mari táko. Media through loiyóre de asé, ziín niki lekí lekíyoré Mog bagi moijjé de iínoré de asé public banai der. Iínoré onorá de asé media through loiyóre de asé ki goró, defense goró. Onorá lekáfora ziín goijjó, ze honó zubanor, ze honó elóm foijjó. Toi iínor de asé kessú Allar rastar mazé onorá ódode jihádor dóilla defense goró. Nizor de asé ID loiyóre onorá góliyóre, ziín de asé ducmon ókkole dhoilla bodhoilla elzam ókkol Rohingya koumor uore fiçót tulí der, endilla Rohingya koumor zibá niki bol asé, ARSA asé, ibár fiçór uore tulí der, endilla Mog bagi moille public banai der, iínor mazé zai zaiyóre onorá komanor mazé lekí lekí juab ókkol do. Mog bagir maiyafuain, gura gura fuain de asé, Mog bagir dólai de iínor fotú, maiyafuain Mog bagi asé de iínor fotú. Endilla Mog bagi de asé, Indiyar mazé training der de iínor video fotú. Iínor de asé onorá tulí tulí diyóre komanor mazé lekí do. Ude media báiyain de goríbo, añára sai táikkum eén noó. Ze zeddúr foijjé eddúr loiyóre onorá ze zendilla faro endilla lekó. Ehón duniyai digital ói giyé goi. Onorá sóiyi gorí lekí nozailleyó, zuún buzíya asé ítara buzí faribó. Bec koman di zodi onorá Mog bagir ziín niki fake media ókkole de asé Mog bagilla thaniyóre Rohingya koumor uore fiçót tulí der. Endilla aijja Mog bagi ziyata dóra háiyoddé moijjé beci. Iínoré de asé public banai der, iínor mazé onorá zai zaiyóre juab do. Bec koman zettó lekíba, Mog bagir hóbor yían ki ói zaiboi, fake ói zaiboi, automatically lamai féla foribó, yáto bade asé ítarar giya yían de asé ban ói zaiboi. Iín añára homsé hom foijjí de elóm iín loiyóre koumolla faida iín toile goríye na. Nizam mari boói notákiye na. Sai notákiye na, ítara goríbo hoi.